La paz en medio de la tormenta. A veces la vida parece una tormenta y sentimos que todo se sale de control. Se levantó una gran tempestad, pero Jesús dormía. Mateo las 8:24. Mientras los discípulos se desesperaban, Jesús descansaba porque sabía que el Padre tenía el control. Así también tú puedes tener paz, no porque todo esté bien, sino porque confías en quien tiene el sobre el viento y el mar. Si hoy estás pasando por una tormenta, recuerda, Jesús está en tu barca. Comparte este mensaje para que otros también encuentren paz en él.